Itobang in pil jong natin, nanga dinga asetna um talou. Ipi jeh a, nanei Jesu chu nagelpi le. Hallelujah. Nanei Jesu chu najah. Nanei Jesu chu namanchah ding ahile, napilna, nachihna, nachepna, nabol theina ho jouse chu alam sanga amangcha ding chu Pathen ahi. Hallelujah. Tunia inam lah uva, iveng lah uva, pil mama, na, ching mama, len mama, lel mama, a insung tailou a adanga, icho chu kiyang thei. Na, a insung tailou a, khosung tailou a, kel tho lou. Na, aveng jong kho kel tho lou. Apilna achihna. Ipi jeh a, alam sang ding, ajang ding pa ja lou chu na. Na, ajang ding pa Pathen in kidang tah a jang thei lou ven. Ama Pathen a hinna neilou chu la. Hiti jeh in khangdong te tha kape nom ahi. Tunin, Pathen in nang le kei eingailu e. Inam sunga, igam sunga, vannoi level a, Pathen in eimanchah nom e. Pilna lama kon, haona lama kon, chihna lama kon, lalna lama kon a Pathen in eimanchah nom e.